Bagaimana cara mengqadha puasa bagi orang tua yang sudah meninggal? Bagaimana cara mengqadha puasa bagi orang tua yang telah meninggal? Tentang mengqadha puasa orang yang meninggal. Maka dalam kitab-kitab sudah tertulis bahwa tentang masalah lé geutanyoe na keluarga yang tinggal puasa, maka boleh geutanyoe melakukan ahli waris ataupun boleh lé geutanyoe boh kafarah. Jadi meunyoe kafarah aju lé lôn tuan sampaikan, setiap hari 1 mud, atau bahasa geutanyoe nyang ka ihtiyat siteungoh aré, nyan ka kreh that-that saboh mud. Jadi harus 1 hari. Jadi takira-kira aju ureuëng syik geutanyoe dumna puasa nyang ka tinggal, maka nyan takeluarkan beras. Ataupun lé geutanyoe takadha untuk orang tua, maka tinggai niet mantong bahwa saja lôn puasa singoh uroe untuk kafarah keu ureuëng syik. Jadi ka jeuet lagée nyan. Ha, jadi boleh kita, nyoe ureuëng nyang ka meuninggai masalah jih. Boleh kita melakukan qadha, ya, sebagaimana Subki pernah geulakukan sembahyang untuk keluarganya yang meninggal, dan boleh juga geutanyoe taboh kafarat dengan beras. Jadi mandua jeuet. Jadi cara jih nyang keu lagée nyan, bék buleuen Ramadhan pih. Meunyoe buleuen Ramadhan han sah puasa nyang laén, bék treuk sipat tak dua pat lôn lé geutanyoe. Jadi buleuen puasa nyan ju puasa keudroe teuh, dan buleuen puasa nyan pih puasa keu keuluwarga ureuëng syik nyang ka meuninggai. Nyoe hana sie nyoe. Ha, jadi harus tacok watée nyang laén, takadha keu ureuëng syik, taniet setiap malam, taniet lé nyoe bahwa puasa lôn nyoe sebagai kafarah puasa ureuëng syik lôn nyang ka meuninggai. Meunan mantong.